sana selamı var. Hizmetlerinden ziyadesiyle memnun. Duydum ki köpek vezir olmuş. Bazen kirli işleri yapabilmek için kirli adamlara ihtiyaç olur. Devlet her daim temiz olmalıdır. Kirin kaynağı olan bataklığı temizlemelidir ki bir gün o bataklıkta kendi boğulmasın. Sultanımızın bir bildiği vardır şüphesiz. Ben de öyle ümit ederim. Sultanımız sana yeni bir vazife verdi. Şeref duymuşlar. Sen Karacahisar'ı fethedeceksin. Karacahisar kilit hükmündedir. Karacahisar'ı fethedersek Konstantin'e kadar olan bütün Bizans topraklarını ele geçirebiliriz. Hainleri temizledik. Şimdi fetih vaktidir. Allah'ın izniyle elimizden geleni yapacağız. Bu işi hiç kimseyi ürkütmeden yapacağız. Sen olabildiğince zayıf gözükeceksin. Hem maddi hem de ordu gücü açısından hiç kimse senden bir tehlike beklemeyecek. Uysal bir koyun olmayı beceririz. Güzel. Konstantiniyye'den gelen istihbarata göre Haçlıların yeni bir sefere hazırlandığını öğrendik. Bizi bu topraklardan kovmak niyetindeler. Biz de bu toprakları vatan kılmak niyetindeyiz. Bu sefer farklı Ertuğrul Bey. Bütün şer odakları birleşmiş. Bütün güçleriyle bize karşı saldırı hazırlandılar. Biz Türkler de var gücümüzle şehadete koşarız o vakit. O yüzden hızlı hareket edip onlara set olacağız. Eyvallah. İstediğimiz tam da budur. Savunma düşman topraklarında başlar. Aksi takdirde vatan elden gidebilir. Şimdi söyleyeceklerimi iyi dinleyiz. Sultanımızın Konstantiniyye'deki gözü sana bir isim getirecek. Bu isim tapınakçıların casusudur. Şeytanın ta kendisidir. Maksadı topraklarımıza Haçlı ordularını girdirmektir. Sultanın Konstantiniyye'deki gözünü iyi tanırım. Tapınakçıların casusunu öldürmeden Karacahisar'ı fethedemeyiz. Nerede bulacağım onu? Nerede? Nerede?
kısacası bizi çok büyük dertten kurtardın. İki düşmanımız var beyim. Biri bu görünenler, diğeri de görünmeyen köpekler. Ya kardeş daha iyi ya. Biri biter biri başlar. Talimsiz kalmayız biz de. Gayrı cengimiz başkadır. Bu topraklarda her daim uyanık olmak zorundayız. Oyunun içinde oyun vardır. Bu tuzakları bozmak için gayrı biz de onların anladığı dilden konuşacağız. Onların dillerini koparalım. Dilsiz kalsın, suçsuzlar. Kutlu yolda sefer için gayrı biz tuzaklar kurup onları pusuya düşüreceğiz. İlk önce şehitlerimizi defnedelim. Sonra Hanlı Pazar'ın yolunu tutacağız. Eyvallah beyim. Eyvallah beyim. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Aksine onlar diridirler. Ancak siz göremezsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Eline, beline, diline sahip olasın. Rızkı hüdadan gayrı kimse de aramayasın. Hünerini, zekanı hayır dışında harcamayasın. El verdim, el verdim, el verdim. El aldım, el aldım, el aldım. Canı incitmeyesin, elini kirletmeyesin, gözünü haramla doyurmayasın. Dertlere derman olmak, şifayı haktan bilmek. Ustama layık bir şifacı olmak için İTES'e çalışacağım. Eyvallah, evlat, eyvallah. Allah mübarek etsin. Gündüz! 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 Kardeşim! Gündüz! Kardeşim! Gündüz! Ağlama benim kuzum, ne oldu? Ala kızım benim, ağlama. Ağlama. Bir yüzü kanlar içinde kalmış çocuğum. Ay. Bir çocuğa sahip çıkamıyorsun Günkut. Anladım, vallahi billahi benim çocuğum yanmıyordu. Kızım, er dediğin düşe kalka büyür. Analar onu pusat gibi keskinleştirip çelikleştirmek için vardır. O her düştüğünde ağladığında böyle sarıp sarmalan gözyaşını dindirirsen er değil, korkak yetiştirirsin. Haklısın ana. Eksik olma. Hem benim Gündüz'üm de babası gibi.
Yol eli boş dönerse halimiz perişandır. Sen işin başına git. Ben gündüzle ilgilenirim. Kuzum, Günkut, sen de yardım et. Kuzum. Çocuklu kadınlar onun için buradan sıraya girsin. Yaşlılarla hastalar da kaba buğday için buradan girsin sıraya. Haydi uzatın şiniklerinizi. Sıradaki. İki şirik bununla hangi evladımın karnını doyuracağım ben Halime Hatun? Az daha sabır bacılar. Az daha sabır. Aylardır un bekleriz. Hala bir avuç un dersiniz Halime Hatun. Sürümüz telef oldu, dağlarda at kalmadı. Acımızdan ölürüz. Yetti gayrı. Biz ne yiyeceğiz? Nereden ekmek bulacağız? Aylardan beri bunun için mi uğraşırız? Size ne ettim? Ertuğrul Bey hiçbirinize dikensiz gül bahçesi vaat etmedi. Bu menzil zordur dedi. Erişmek isteyene nice külfet verir dedi. Şimdi kalkmış neyin davasını güdersiniz? Halime Hatun. Ertuğrul Bey'in menzili bizi bu hale koymuştur. De hele. Obayı açlığa mahkum eden kimdir? Doğan Alp canını hiç çekinmeden Ertuğrul Bey'ine verirken avradına bu laflar yakışır mı? Haddini bilesi bir çiçek. Şimdi ersamız bu kadardır. Kardeşlik de bereketlensin. İstemeyen de çekip gitsin.
Cansu'nu nasıl tanıyacaksın abi? Gözlerin senden olanı tanımaz. Gönlünden senle yürüyeni bilmezse Cenk'i çoktan yitirmişsindir kardeş. İyi. Bakalım burada pusatımızın kısmetine ne düşecek? Kardeş, pek durursan kısmet pusatımıza değil, kesimize düşer. Kesin kardeş. İpi kaşmirle buluşturan, şaraplarınızı lezzetle coşturan, sofralarınızı baharatla büyüleyen, evlerinizi kumaşlarla süsleyen, Ballı Pazar'ın sahibi Simon sizi bekler. Gelin, gelin, gelin. Beni takip edin. Kardeş, bu yerden bitme. Yavrudaki gırtlak bizim köşelere denk dur. Mevzularda böyle böğürür, yerden bitme. Pazarda bulsak da biz de aslında çekeyim. Pazarı kurmak kimin aklıysa bundan korkulur abi. Aynen. Konstantiniye'deki ahmaklar nasıl olur da kim gibi sultanın cansusundan saklayamaz? Tapınak şövalyesi olduğunuzu bilmiyorlar ama efendi Simon. Haçlı ordusuna, papaya hizmet ettiğimizi biliyorlar ama. Bu kesinlikle Büyük Üstad Benediktus'un suçudur. Bunun bedelini ödeteceğim. Bunun bedelini onlara ödeteceğim. İlk fırsatta bu hadiseyi tapınak şövalyelerini yüce konseyine götüreceğim. Ahmaklıkları yüzünden neler olacağını düşünmezler mi ha? Ya İznik'ten Konya'ya kadar kolları uzanan yapımız çökerse? Ya Sultan Alaaddin'in ordusu Haçlı ordusundan önce gelip bu toprakları fethederse? Lanet olsun. Kim olduğunu bile öğrenemedik. Ne yapacağız efendi Simon? Konstantiniye'den gelen adamı yakalarsak her şeyi çözebiliriz değil mi? Pazar bugün açılıyor. Binlerce adam olacak. Onu nasıl tanıyacağım? Konstantiniye'den geldiğine göre sultanın casusu sıradan biri olamaz. En güvendiğimiz kişinin kılığında olacaktır. Olsa olsa bir şövalye bulacaktır. Sizden korkulur efendi Simon. Han yoluna tuzak kur. Gördüğün ilk şövalye pençelerinin arasına düş. Uzun bir kışı yakıp kavuran cehennem gibi bir yazı ardımızda bıraktık. Keselerimiz çil çil altınlara aç. Uğursuz kış rüzgarları yüzümüzü kesinceye kadar pazarım da, hanım da hizmetinizde. Elbette satacak malı ve kesesinde altını olanlar.
polisten Çin'e kadar dünyanın en değerli mallarını bu pazarın tezgahlarında bulacaksınız. Mallar sizinse tezgahlarınızda, tezgahlarınızdaki malların emniyeti de benden sorulur. Bilenler bilir, bilmeyenler anlatsın. Bu pazar Simon'un pazarıdır. Gözünüzde, gönlünüzde altına doysun dilerim. Simon Efendi, Bizans'ın imparatoru Yohannes Batakis ise sen de bu pazarın imparatorusun. Çok yaşa Simon, çok yaşa, çok yaşa. Kardeşim Maria bu akşam sizin için büyük bir hazırlık yaptı. Herkes bu büyük lezzetin tadına baksın. Kaya boyundan Ertuğrul Bey. Demek yolun pazara da düşermiş ha. Çavdar Tatarlarından Ural Bey. Duydum ki pazarlar yiğit görmek istermiş. Biz de girelim dedik. Onca yola şu postları satmak için mi geldin Ertuğrul Bey? Değil bana. Pazarda hiç kimse. Biraz dünyanı tanı Ertuğrul Bey. Tanı şu dünyayı. Bak adamlar Çin'den, Venedik'ten, Hindistan'dan bir kervan dolusu mal getiriyor. Sen burnunun ucundaki pazara 3-5 leşin postunu getiriyorsun. Bak şu adama. Her gün kesesine senin ömrün boyunca göremeyeceğin kadar altın giriyor. Niye biliyor musun? Pusata yerine zekasını çalıştırıyordu ondan. Aman ha dikkatli olun. Siz mal alıp satmasını da bilmezsiniz. Postlarınız ucuza gitmesin. Babaya eliniz boş dönmeyesin. Ağabey. Pusatımın altında kıvranırken altınlarını feda etmek isteyen nice insan tanıdım. Lakin altınlar için pusatını feda eden bir yiğit tanımadım. Zeki adamsın Ertuğrul Bey. Bak buradaki adamlar ünlü pusatın çengin peşinde değil. Ya sen? Altının peşindesin. Hadi uğurlar olsun. Dediklerimi unutmayasın. Dikkatli olun. İlk şaraplar benden. Sakin ol. Adamız bu değil. Geliyor soysuz.
yaparsın merak ederim Simon Efendi. Merak iyidir Ural Bey. Duydum ki Toplamış Bey de senin ne haltlar karıştırdığını merak edip dururmuş. Herkese senin hakkında sorular sorarmış. Uğursuz köpek. Belasını arıyor. Vakti gelince onun icabına bakarsın. Sana iyi haberlerim de var. Sultan Alaaddin'in has adamı neydi adı? Saadettin Köpek. Heh. İşte o. Konya'dan gelen bir tüccardan öğrendim. Sultanın sarayına vezir olmuş. Gayrı arkam sağlam demektir. Konya'dan gelecek mallar bundan sonra senden sorulacak. İyi kazanacaksın. Eğer yanlış yapmazsan sen de kazanırsın. Ama yanlışını görürsen kendine çok güvenen adam. Kim bu? Seninle konuşurken gördüm. Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Cenk'te mahirdir. 3-5 leşin postunu satmak için gelmiş. Ama sanki gözleri başka bir şeyin peşindeymiş gibi. Allah'ım sen bana yardım eyle. Sultanın gönderdiği yiğitle buluşmamı sağla. Baharata gel, baharata gel. Böyle tatların nerede görülmüş? Sen de hiç mi israf etmedin? Konuşman senin hayrınadır evladım. Bilesin. Bileği taşı gibi öfkemi bilemektesin. Yazıktır, günahtır. Ölürsen kendi çukurunu doldurursun. Ben senin gözyaşlı anana üzülürüm. Söyle bana hadi de, bizim mallarımızı sen mi çektin? Benim bir suçum yok. Ben masumum. Dilin çözülene kadar yumruğun çözülmez bilesin soykurasıcı herif. İç etmenin ne demek olduğunu öğreteceğim sana.
Allah'ın erleri senin kadar yürekli olaydı. Düşmanın şerri bize bayram olurdu kızım. Konuca. Kızım, Aslı'nın merhametli ellerine bıraktım seni. Anlamadın. Bakalım benim şefkatim senin dilini çözer mi? Aslan kızımın suallerine sessiz kaldığına göre kulaklarınız işitmez belli ki. İşitmeyen kulağın neden de işinir ki? Bakalım bu kulağın işitir mi? De bana evladım, bizim mallar sana nasıl geldi? Kiminle iş tuttun? Nurhan Bey. Ne dedin sen? Ne dedin? Oğlu Nurhan Bey. Her şey o piyanonun benim suçum yok. Beyim yapma. Ölürse Ural Bey'le yüzleştiremeyiz onu. Konuca, git hemen Ural Bey'i buraya çağır. Emrin olur beyim. Hemen. Çoktamış. Aslan. Ne kararmış gök. Ne çorak toprak. Ne nasipsiz kuşlar. Ne bir Adem evladı bu duyduklarımı işitmeyecek. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Emredersin beyim. Ural Bey'in yahnisi hazır. Kim götürecek? Ben götürürüm. Aşığım sana Maria. Aşkın yüreğimi dağlar. Bana öğretti. Öğretti ki abinden seni isteyeyim. Kellen gövdene ağır geldi demek Petro. Git başka çöplükte içerim. Bu seferlik hakkım bu. Size kendi ellerimle yahni yaptım Ural Bey. Kıymetini bil Ural Bey. Maria herkese hizmet etmez. Eksik olma Maria. Ellerin dert görmesin. Afiyet olsun beyim. Sen de iyi bilirsin ki Simon Efendi, bu diyarlarda güç her şeydir. Altında gücün kamçısıdır. Ama 2-3 kervandan gelen altından bir halt olmaz. Gayrı devlerle aşık atmak isterim. Bunun da vakti gelmiştir. Bu dediklerini baban Candar Bey'e de dedin mi? Babama karıştırma Simon. Evlerle aşık atmak istersin. Anlarım. Lakin bu söylediklerin lafla olmaz Ural. Daha babana bile sözün geçmezken nasıl olacak bu dediklerin? Nasıl olacağını göreceksin. Hem de tez zamanda. Ural Bey, Candar Bey'im Toktamış Bey'le dükkanda sizi bekler. Hemen gelesiniz. Mesele neymiş Kutluca?
Geldiğim vakit görürsün beyim. Toplamış başına bela olacak demiştim. Toplamış. Eğer dediğin gibi ise Toktamış'ın eceli benden olacaktır. Sen yeter ki kararını ver. Gerisini ben hallederim. Ama dikkat et. Babanın elinden olmasın ölümü sen. Azrail'le anlaşmam var Simon Efendi. Ben bu hayattan intikamımı almadığım sürece beni ziyarete gelmeyecek. Sen gerekeni yap. En kudretlisinden ölümle şenlensin oba. Vakit geldi mi? Kara doğun tatlı şerbetini hazır et. Av tuzağa düştü efendisi. Tahmin ettiğiniz gibi şövalye kılığındaydı soysuz. Onu aşağı aldım. Batuhan, her şeye hazırlıklı ol. Bu dükkana girmek var çıkmak yok. Eğer bana bir şey olursa Çolpan Hatun'u obadan çıkaracaksın. Merak etme beyim. Git buradan Batuhan. Gözlerin sırçadan gibidir aslan. İçindekini görmemek için kör olmak gerekir. Hayırdır? Sırça gözlerim ihanet görmüştür abi. O vakit gözlerin adaletini de görsün kardeşim. Görsün ki bu güzel gözlerin ağabeyine umut versin. Anan iyi ki ölmüştü. Bugünü görmemiş. Baba sen ne dersin? Rahmetli anamdan ne istersin? Sana baktıkça ananın o güzel yüzünü görürüm. Genç yaşta öldüğü için şükrederim. Şükrederim ki içindeki ihaneti görmedi. Baba, anamın adını ağzına alma. Benim hakkımda kim iftira attı sana, onu de. Şu yerde yatan it mi? Ne dedi sana? Benim altınlarım yetmedi. Şimdi obanın altınlarına mı göz diktin? Ben ne obanın hakkını ne de senin hakkını yedim. Ticaretin kaidelerini benden daha iyi bilirsin baba. Obanın ticaretini benim omuzlarıma yüklediğin andan itibaren dişimle tırnağımla çalışıp otağını altınla doldurdum. Bunu bilin. Gerisi sizin meselenizdir. Belli ki bu it ölmeden önce söyledikleriyle sizi ikna etmiş. Kararınızı verip
cezamı kesmişsiniz. İnandınız sizde kalsın. Sen bana düşen bedeli söyle baba. Kızılırmak kadar kanın denizlere aksa bu günahını temizler mi sanırsın Ural? Her şeyi bilirim. Bu it gebermeden evvel her şeyi anlattı bana. Daha ne söylersin? Ne dilerim? Bu it kadar gözünde değerim yoksa sana son sözüm şudur. Beni sana satan, iftira atan her kimse babayla oğul arasına girmek isteyendir. Karım sana feda olsun baba. Bu da sana dert olsun. Karının da sen alasın baba. Ey yüce İsa'nın kutlu hizmetkar ve benim sadık yol arkadaşım. Gücüne ihtiyacım var. Kutsal ruh adına zehrini bahşet bana. Bahşet ki her damlası bir derya olsun. Olsun düşmanlarımız. Hepsi kahrolsun. Şeytanın gölgesi dişlerinin arasındadır küçük dostum Silvanus. Ne dersin? Yemeğe biraz lezzet katalım mı? Tezgah açmak için bile bedel isterler. Sanki kendi mallarıymış gibi. Allah'ın toprağının üstüne koyduk dayı. Akçem verilmiş bey. Biz de elbet bir gün tezgah alırız banısı. Dert etmeyiz. Şimdi bir tüccar bulup malları satalım. Hala bir havadis yok değil mi? Konstantiniyye'den gelenle elbet karşılaşacağız. Kolay gele. Eyvallah. Candar Bey burada mısın? İşler kesat ha, Ertuğrul Bey. Sen de cenge girmişsin Avral Bey. Pazarda cenk olmaz demiştin.
Üstelik uyanık olmadığın için yarı kalmışsın.